fridge ตู้เย็น fridge ตู้เย็น fridge ตู้เย็น Good afternoon, everyone. My name is Rachno. The word today is fish. แปลว่าตู้เย็น Fish spelled as F R I D G E. Fish แปลว่าตู้เย็น Sample setting. I put some milk in the fish. แปลว่าฉันเอานมใส่ตู้เย็น I put some milk in the fish. แปลว่าฉันเอานมใส่ตู้เย็น I put some milk in the fish. แปลว่าฉันเอานมใส่ตู้เย็น I put milk in the fridge. แปลว่าฉันเอานมใส่ตู้เย็น โอ้ใครมาเปิดตู้เย็นทิ้งไว้เนี่ยดีดีกว่า